Ian angni buning chonbegipa, angni nogipako gitcha dakengero ira. Maiba napang joking harumbo. Antenna-rangko, step-ko. Antenna-rangko, step-ko. Ia Garo department-ni gita English man·ja baket. De chrokini dapni walako. De chrokini. Maia, ganjama. Control. Control. Nara gana manja. Nara gana. Gana dong ya. Oke, bagan. Thank you. Krengkode men nok nabene. Wak be·en. Wak be·en. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai angni gital video-na. Ripengrang, da·alde chinga chingni department-ni gita picnic cha·na am·enga, na·simang nikangna gita man·gen mo. Bari biapo cha·na am·engchim, baria songo mo, ine man na·simang video-ko skip ka·gija niangbo. Unigimin da·alni picnic ka·sinakenga, mandeba bang·a mo. Ripengrang, unigimin do·o kg 5, wak kg 6, aro matchi kg 5 ra·aha. Na·simang bari biapo cha·genchim nikangna gita man·gen, video-ko skip ka·nabe. Saoba gitalgipa mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualpanabe. Indakemung anga Warima dolongonisa video-ko start ka·a nokmo ripengrang. Indakemung hai angni video-ko niang. Ripengrang, ia video-kode anga ia Warima dolongonisa start ka·angaha, na·simang ia dolong ong·gipako nikangna gita man·gen. Ian Warima dolong ong·a. Indakemung saoba nikkujagenchim ong·ode re·bae nibo. Ian Rongon dolong gital. An·seng ema? Basako cha·mankugen, ian last ong·ainok, da·o cha·manikjahode. Namiaha Rongon. Ao sokaigenok bang·jaha. Iako do·gatokode sokaigenok. Iano parking fee nangane. Oi, bro. Namengama? Wah, nang jak sa·dikgipara namangjokma. Ian driver. Hai. Wah, re·baengjok. Ianode. An·sengama? Namengama, bro? Jak sa·dika namjokma? Na·ba English man·jaba mo? Indakemung Rongonona sokaha, ripengrang. Rongonona sokemung da·ode ian picnic cha·na neng·takenga mo, manderangde ian ong·a. Nai. Bucket-rangba dongaha. Aro maiba paper glass, jok. Soberangde mi bongkeko, bijak bongkeko sae ra·na tiffin a·bama. Ia jirimba. Nibo. Oh, ga·suangemo. An·seng chakama, bro? Na·ba English man·jaba mo? Salako cha·gen. Te haibo dakode. Ia rokki bagan gipane, ia, anga zoom ka·atna, ia rokki bagan. Ino, ia bajumang Garo department-ni English man·gijakgiparang. Ian angni buning chonbegipa. Manede chonbegipa miste angni nogipako gitcha dakengero ira. Mahariko on·jana macham ripeng skana so·naijok. Da·ode buningse ka·aijok sede. नहीं, नहीं, it's okay, it's okay, it's okay. Iako mitamko wate soken. Da·ode picnic cha·na cha·manjok sede, bimi bija songemang ne. ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो, मारो। नहीं, ये मज़ाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मज़ाक हो रहा है। Hello, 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 rimchaksoa ia Sajitni YouTube channel-ona. Ian matchi be·en. Bate kg? Mitam tangtapaha. Nan super dakengama? Era manderang dake cha·e cha·e galengaro, unisa ka·sa chakemang tolam galenga. Nama, nama. Tarina rongtalatna gitarang nanga. Ia, alu bigrangkoba sawan galanga dake. Da·o tarigitakgipa chiakon. Oh, chide grika. Na·songara iana dalan first time ma? First time jok, deba ringba jok. Acha, acha. An·seng akonba? Ya. Ya, chiba, kam ka·gipa kaltokenga. Mi sai songnagiparang ready ong·tokengjok. Esarang bakba tuktuk. Angkosa gitchitinga ode. Ua kam ka·na gonga. Erangan be·en tarigiparang. Ong·kalengema mosa? Na·an wak kekudi ra·gopa onde. Ichire maiako ra·gopa, bigilko ra·gopska. Ichire matchu ra·gopska. Charingmitingo asole ia delivery boy call ka·a, dakeming angni bostu sokbaenganamo, April 8-ni ge·sa, dakeming bostu return-ni ge·sa donga, dakemingko ra·na gita re·baamo, dakeming bini call ka·atanimin network namjanigimin, ia agrimana do·bajok, uno alamala man·kala, ia chiringchide man·ja, network name man·ja, dakeming na·ode bia call ka·eming ra·namehamo, dokano donga bostude, da·alde anga na·simangna chingni college-ni gita picnic cha·na re·baa, dakeming da·ode chinga ian rongonon picnic-ba cha·engahamo, na·simang nikangna gita man·gen, aro manderangkoba na·simangna mesokangen, niangbone. Maiba napang tokenga ha ringbo. Ua rue dongipa. Maini sil nakpile halong ia. Antenna-rangko, step-ko. Antenna-rangko, step-ko. Ha, rimbo nang. Hello, ripengrang nimo. Hello, ripengrang. Ong·a ba, step ba, an·tong taigen ba. Hello, ripengrang. Da·al chinga picnic cha·na re·bae. Garo department-ni, dakeming Sajitni channel-ko namnikenchim subscribe ka·bo, aro share ka·bo, namnikenchim ong·ode mai daka? Like ka·bo. An·seng, an·seng je rongon. Biaprangko nikanigimin. Excited. Aro maiko chanchia nang·ora ia rongon re·baeming? Ripengska, bajuska, meligiparangko rikeming aro apsan department-ko rikeming dakpile kusi ong·amo. Basako man·kugen dakgipa chance-ko, unigimin chingade kusi ong·en, da·alo ia Garo department-ni gita English man·ja baket. A·chikrangni mosla. Hello guys. Botol su·mikengama. Oh, belatna hai kurang musuh. Irang jabol su·era nakpile, kamenga, kamchichenga. De chokini dapni walako. De chokini. Neng·engaha, kam ka·de ka·jachim. Nakomangba, kam ka·jomangba. Jeng jeng video ka·time neng·baia. Knirango bosong jeng rokna nangani. Kni ratna miachim, iarang ratako seng·enga, da·o matchot matchotko ratgen. Looking and glass bakon rabot pinatinga mane. Maya, kanjama. Control. Control. Nara gana manja. Nara gana. Gana dong ya. Kni atinga kni. Slang ya ma bro? Slang jokba top. Sakran ka. Salman Khan gitani. Normally sabon sane de. Kolak sopri dakgipa teksa. Ini mandikin kade ada. Boleh ya sama? Ini rata hari bo. Selamat sulja. Video. Cara melat jok. Sading bo, smile ong·ak borat na. Hello guys, rimchaksoa ia Rongon Bebra chiringona. Maya. Iabo matchot tangengjok. Iba semua semua manteng ha. Maya berhenti. Terus melaha, nakle. Maiba, oke bagan. Thank you. Iba biaprang sila ga·sua. Amazing. An·sengama, guys? An·senga, an·senga. Dakeming ripengrang, iano video alamala photo-rang ka·nani gimin iba chinga ne. Ia jinmarang, ia. Hi guys. Hi. Photo ka·na mena. Ia mangsa, manggni, ia manggittam. Dakeming ripengrang, iano napna kolgrik nangane. Kolgrik ka·e gamjokode na·simang free mo photo ka·naba man·genok, iano. Dake tusiarang ka·na man·genok. Dakerangba dakna man·genok. TikTok mo channel mo. Samsirangan maiba apal aklero. Dakeming an·senga nakle. Ripengrang na·simang gabo kolgrik ka·na. Iaba mangsa mangsa. Wai nok de. Photo ka·na rimbani gimin ba·a. Dakeming bisong photo ka·na mia. Ya. Ian pante. Ian rongon. Ian. Uandake pangchiba dakgipa cholko chingna on·angchina aro patiangchina tanggipa jokatgipa Jisu Kristoni bimungo bi·a. Amen. Baita plate cha·gen? Baita plate bon·a kra inka? Baita plate nara? Anga baita cha·gen se. Oh, nege nokon thango cha·man nokon saganai bijak dakode. Bijakrangde sitobema? Sitobema ada. Bijakrangde merakong. Manjokode dongjajok, somai. Chidian manpija. Kapak kebadi kapak injokna. Oh. Oe. Nema. Magen. Krengkode min nok nabene. Oh, bang·kala de. Cha·bo, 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 cha·bo. Sai cha·naba nangaia. Namkalaengama? Bijak toa. Te bien te·sa sai mesokatene. Teng·prak sai mesokatpon aba, an·aba mesokatpo. Oh, grengsa, to bien. Nara? Wak be·en. Wak be·en, aro? Matchu anga song·a. Nara baita plate? Salad. Baita pal? Pasangan puja. Oh. Ripengrang da·ode mi cha·manahamo, mi cha·maniming da·ode nokchi re·naha chanchienjok, dakeming en ripeng skang gimikan cha·man ringmanahamo. Anga an·tangba okai cha·jok, itoba palsakan bon·ja. Adiba su·nge cha·jok an·tang rakete. Dakeming video-rangko inon dontonakmo ripengrang. Na·simang angni video-ko namnikgenchim ong·ode like aro subscribe ka·na gualpanambe. Namnikgenchim ong·ode comments ka·eming aro share ka·atebo. Dakeming mitela, pilaknan, bye bye.